Ekki þess að stöðla. Fyrir hálfleikurinn hjá okkur í dag var bara hrein hörmung. Það var ekkert skipulag á liðinu, það var engin hjálpavörn, það var ekki liðin á vellinum. Einfaldlega. Lélegasti hálfleikur liðsins undir þínu stjórn? Já. Fannst þér hlutirnir skána mikið í seinni hálfleik? Það var eitthvað skárra, en sérstaklega fyrir hálfleik að frá var hlutirnir bara ekki góðir. Það var leikmann bara að tapa þér. Það var þetta búið. Tekur leikmann út á 41. mínútu, okkur á það? Ósáttu það. Lest hann heyra það? Já, hann var ekki að taka þau laup sem við vildum að hann tæki. Hann var ekki að gera það sem við vildum að hann gerði. Frekar svo sem margir, ég hefði getað tekið alla ellefu út af þannig lagað. En þetta var svona fyrsta skrefið og við reynum að tjastla okkur saman, en leikur var svo sem búið. Satt byggaleikurinn eitthvað í ykkur? Nei. Þetta var bara með þessum dögum eða eitthvað? Já, við þurfum að skoða það bara vel af hverju þetta var svona, en þetta þessi framstæð var ekki búin. Takk.